Akari ba Muraga Maara ni bagitaraga athara inene nyuma ya gukondorerwa into biao ni muguo utuku bwa gukira narua. Bariuga thina iji ni itwikite mpanga kiri bo igitene ria mbura na thirikari itikubatethia. Ni bakuria nandi thina iji gucwirwa ntaira kenda kwebuka kinyamara giki. Ntuurani ya Muraga wandi ya Muthambi kiri gicigo mbunge kia Maara muthenya wa imunthi aturi baraukite kwona magegania na mariga ntuurani ino. Baraukite kwithira minda yao ithamite gukurukira kwomoka kwa nthi ntuurani enu. Na guku kwagia na ituika umunthi ni gwakwa. Na turia cia kosi ya ruuji ruu kwimana, na ituika riu kugia ni ruuji rwi haha rwa 4K, rwimanite na maruonoragia rukaitikira mugunda, o kuria tutamenyaga ruuji ruu rukanyua na nthi, nikio kwagia na ituika rukirirwa umunthi. Githaa gia kuuma 6 to 6:45 niguo kugiire na ruuji ruu rugiire rwakamata muguo, rwakamata miti, rwakamata thaara, ona kundu kurari kurime, undu ungimenya kana ni kurime, ruuji rurauma na nthi, rwakamata mbemba, thaara, almost half an acre ni yathii, na ni hasara nene. Koguo turoria 4K magaramike, tondu ruuji ruu tutetete niru, na guti hindi maiguaga metikagira guka kuruthengia, na guti undu metikagira kugaramika naruo, na wamoria makaria uthuku. Kuringana na akari baba Chara ira bathiite tiumba gutarika into bia minda yao bithiite batigitwe batari minda. Hasara iria yathii tondu miti yakamatwo ingiihurwa na rori imwe, thaara niwakamatwo, guti kundu tungirithia ng'ombe, guti kundu kungigereka, ona no Ngai mwega tutakamatwo tugituira. Riu turoria, hasara iu yonthe ri, tukurihithio nu? Ni ona ni kurigara kunene nontu twina miaka mingi mono tugicomplainaga ni ruuji ruru. Twakamatirwa, twakamatirwa nyomba. Miaka mingi ona ni twathiniria ni gukamatagirwa into kila wakati. Ona kwi indi ng'ombe yemanitue na aria muuro, mitu na mbi na mbi ciarutwa nyomba ciacombwa ni ruuji o ruru. Tukarigara erwa thirikari ti u, nika twi thirikarine iriku nontu itituthikagiria no ri? Kuumania na kwomoka na nkinya gukuka kwa minda yao baraumite ruuji rwa murandi rwa 4K, rura bakuuga rutuura gwitiga barabarani rukigendaga minda yao na kwogu kubathukiria minda. Ii, nirio nkuria guku nontu ni gwakwa riu na nibu ndathii hasara nene, ikwa indarijaga migwaci kila kitu, mbemba iria ndandite nau ikuthire. Riu ni nkue ni ura kana. Kei ibatie kugaramia nontu ruuji ruru kwanza batunenkagiria riria kwina mbura. Indi ya riua, indi ya riua guti ruuji twonaga. Riu batunenkagiria ru riria kwaura aki. Kenda rwija rurutaga wira to. Nkauria 4K iu ri, anga ti ibatie kwija iturie hasara ino yonthe? O tiga tukinyite antu tukanoga ni buntu, tiri a mbere kuma turi o banini twithitwe twina thina ino, tiri a mbere na tiri a kairi. Riu ona nika tukunoga twi Gen Z tuumirite tukanoga, twageririe kwitha mathigi untu bwa mutaro uu, tiri a mbere na tiri a kairi. Ruuji ruka rugwatanite na rwa barabara ino tuturaga twitagia tuthondekerwe. Riu rwa 4K yoneretie ruuji mugundani gwa muntu o kuria thirikari yoneretie rwa barabara. Tiri a mbere na tiri a mwisho, na mutugo ta ntiji ugakinya ku. Na hasara iu yonthe ntiji bakari. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.